الحمد لله القائل: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته وأطيعوه، واعلموا أن الإنسان لا يتميز في إنسانيته عن غيره إلا بقلبه وروحه، وبهما يشعر ويتألم، ويرحم ويتألم، بل ويكون من الأحياء. وإن من أبرز مظاهر تميز الإنسان اتصافه باللين والرفق، فاللين والرفق صورتان من صور كمال الفطرة وجمال الخلق التي تحمل صاحبها على البر والتقوى. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أرفق الناس وألينهم. فقد كان صلى الله عليه وسلم يحب الرفق ويحث الناس عليه ويرغبهم فيه. فعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من الخير، ومن حرم حظه من الرفق حرم حظه من الخير. رواه الترمذي. فالرفق كله، أو فالرفق خير كله، يهدي الله إليه من يشاء ويصرف عنه من يشاء. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحث الناس على الرفق ويرغبهم فيه، وخص من ولي أمرا من أمور أمته، وخص من ولي أمرا من أمور أمته بالذكر حتى في دعائه. فقالت عائشة رضي الله عنها: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: في بيتي هذا: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. رواه مسلم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, haanuɗo reweede, haanuɗo wootinɗinneede, laɓɓinanee dewe. Moƴƴiiɗo e men haa waɗi en ɓiɓɓe Aadama, yilti watti en julɓe, watti en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waɗi en ɗaɓɓitooɓe goonga, si yiitii goonga kan gollitira. En yettii mo ko kanko wi'i, o wi'i Nelaaɗo makko on, "He Muhammad, si a woniino ñannguɗo, ñaaɗuɗo, fidduɗo, mettuɗo fii, yoora ɓerndeejo, fow dogayno potto takko maa, a heɓataano hay gooto ko mbate, a heɓataano ko wona takko maa." O wi'i ko sabu yurmeende Alla e moƴƴere makko, nde o yurma maa, o moƴƴi e maa, o waɗi ɓernde maa nden ɓernde newiinde, ɓernde ɗaatunde, ɓernde yurmeteende, ɓernde yiɗande tagoore nden fow moƴƴere. Ko ɗun si fow ari mbati maa, ɓay ko kullun ndiyan yi'aa, wonaa kullun yiite. En seedike wonde Alla o'o, ko kanko tun haani rewde. Kanko tun, o alaa tokkal, o alaa nando, o alaa ɗimmo, o alaa tammo. Pellet, mo rewi, mo laɓɓinani mo dewe ɗen, o yi'ay nafoore muuɗun. Mo salike, o salanike hoore makko. "Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi." Feere bonde yantataa sinaa e hoore fewjuɗo on. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o giɗo meɗen, nulaaɗo e meɗen, ñentinteeɗo meɗen, hiɗen seedoo o pellet ko Alla neli mo. Ɗum wo naa nodditagol, naa ko hawrondiri nii tun. Ko Alla suɓori mo giggol e hoolaare, o nuli mo haa e men enen. O nuliri mo nelal wondungal e yurmeende e peewal e nunɗal e keɓal e daɗal e kisal wonande jaɓuɗo huutori. Hiɗen seedo wonde o yottinno, o laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓanginani mofte ɗen, o andini, o laɓɓini, o feññini, o noddi, o rerɗini, o rentini. Yo Alla juulu e makko, yo juulu e sahaaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Alla tawora kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en fof hawten hulen Alla. Hulen Alla ka konnguɗi meɗen, hulen Alla ka kuuɗe men, hulen Alla ka feeñi ɗon, ko watte yeeso yimɓe ɓen kon ka jamaa. Hulen Alla si en wonoy enen tun kadi. Hulen Alla e ko suuɗuɗen kon, annden Alla hay huunde suuɗataako mo. لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Hay huunde suuɗataako mo. Hulen Alla, ɗoftoɗen mo, waɗen ko o yamiri en kon, accen ko o haɗi en kon. Ñentinen Nelaaɗo makko on, yiɗen Nelaaɗo makko on, ɗoftoɗen mo, ñemmben mo, o wona almaami meɗen, ta en waɗu hay fus ka diina, sinaa hara en tippi e makko wonde o wanno, maa o yamirno yo waɗe, maa o yiino no waɗe o fanki. Annden neɗɗanke on no jeyaa e ko hollata neɗɗankeyaagal makko ngal. Anndi ko neɗɗo e neɗɗanke. Neɗɗo on, si on tigi tagaama tawi ko ɓiɗɗo Aadama, o woni neɗɗo. Kono no wona neɗɗo hara o maraa neɗɗankeyaagal. No jeyaa e ko anndinta, yaltintinna neɗɗankeyaagal makko ngal, o serta e ko wonaa neɗɗo kon, o serta e kulle ɗen, ɓernde makko nden e ruuhu makko on, naa ɓalii ngin tun. Sabu ɓernde makko nden e ruuhu makko on, fayda piiji ɗin fow ko ɗoo woni. Ko ɗoo o so'ata, o so'ira welo welo e sunu, metteeɗe e welayee. Ko ɗun ɗoo watta yi'a goɗɗo no waɗa mo tun o niɓɓita. Maa o yeete goɗɗum tun o hentoo. Ko ka ɓernde. Ko ɗun watta kadi haa o yi'a goɗɗum tun o yurme. Ndaari o, ndaari huunde kaari. Ko ɗun watta kadi o yi'a goɗɗum tun o seytina. Ndaari ɗun ɗoo. Ko ɗun ɗoo fayda sendi hakkunde wurɗo e mayɗo. Ko ɗoo woni ɗate cele ɗen, ka ɓernde ɗoo. Si Alla waɗii nde ɓernde, ko newiinde, ko yurmeteende, ko ɗaatunde, ko cippitiinde, haray oɗo weli huuwondirde. Hannde khutba on, ko ɓe winndani en ɗoo, ko fii newaare. Newaare e yurmeende. Wongol neɗɗo newiiɗo. Fof no anndi ko hombo woni newiiɗo. E ɓen no newi, ha? Ɓen mara problème. E miɗo faalaa yiɗde ɓen, kono he, taw si ɓen no weli yiɗude. Mi nani ɓen no ñaaɗi. E oo, ɓen no newi, ha? Ɗum woni alliin. Rifqu on. Ko ɗum ɗon jibinta kon. Ko heewi kon si on tigi woni newiiɗo, o wona yurmeteeɗo, o wona e walloowo. Ɗii ɗoo ɗiɗi no moƴƴani ɓiɗɗo Aadama on fow, kono tentinii tato. Mbateteeɓe ɓen, ko ɓe ɓuri foddude e majji. Ɓe tawata yimɓe ɓen no dogude ɓaawo mum. Mbateteeɓe ɓen, lamɓe ɓen, marɓe ɓen, annduɓe ɓen, ɓe ko mbateteeɓe. Si en faalaa wi'en tedduɓe ɓen, kono fayda goɗɗo heɓataa teddungal ɗii ɗoo tati alaa, o heɓaali goɗɗum e ɗii ɗoo tati. Allah subhanahu wa ta'ala e ñeeñal makko, o waɗi yimɓe ɓen darajaaji. O waɗi woɓɓe mbatooɓe, dogooɓe ɓaawo goɗɗo, Imma ko dogirta ɓaawo makko ko fii laamu ko o mari kon. Mo laamike, yimɓe ɓen mbatay mo, ɓe ɓattoto mo, ɓe ɗaɓɓiray mo. Sabu haajuuji buy haray ko e makko humi. Fayda ɗi waawataa ko huntaade si naa rewa e makko. Woɓɓe woni mbatotooɓe marɓe ɓen. Mo Alla yanñani arsike, yimɓe ɓen dogay ɓaawo makko sabu ngel makko ngal, ngel ko waɗi piiji goo si kaloyke, so o yiidaaka ɗi kaltataako. Woɓɓe mbatoo goɗɗo sabu ganndal makko ngal. Mbatoo mo fii hendagol ngal ganndal makko, maa fii naftorgol ngal ganndal makko. No waawi ganndal ngal ko fii ganndal aduna. Ko dokteerjo, innama fii ɓerɗe ɗen ko oɗo ɓuri anndude. Mo heɓi nawnaare ɓernde bee o ara bako oɗo, bee o mbata mo, bee o iwtira ɓaawo makko. Maa innama oɗo ko fii ɓooƴe, maa oɗo ko fii gite, maa oɗo ko fii ɗun ɗoo. Maa oɗo ko ingénieurjo, oɗo ko maçonjo, waawataa waɗde sifa ɗee ɗoo golle sinaa oɗo. O ko mécanicienjo, waawataa dépendre ɗen ɗoo si wonaa o. Bee on tigi mbatee haa haaju huntoo e juuɗe makko. Woɓɓe ko ganndal diina kan. Ko karamokoojo kummal, ko jannginoowo oɗo fii fannu Arab on. Ka lugal arabiya ko oɗo ɓuri. Ka hadis ko oɗo ɓuri. Ka Alqur'aana ko oɗo ɓuri. Ka qiraa'atu ko oɗo ɓuri. Woɓɓe ko ɗun ɗon wona e dogeede ɓaawo mun mbatee. Idan, ko wi'etee ko rifq e liin, ɓee ɗoo no foti hara ɓe waanoto, ɓe suddoto, ɓe ñoƴƴitay, haray ɓe jogii ɗun ɗoo few. Si naa ɗun, mbatiiɓe ɓen tampay. Si tawii bataaɗo on wonii ñannguɗo, wonii ñaaɗuɗo, wonii fidduɗo, wonii mettuɗo fii, wonii bunnguɗo, wonii townitiiɗo, sorɓe ɗon ɓen ɓe tampay. Alla no reeni. No waawi an oo mbataaɗo, Alla no waawi hara ko an wonnoo mbatuɗo on. No waawi kadi muraadu ndun waylitoo ñannde goo. Dawaamul haali minal muhaal. Idan, kono fayda mo bee no woodi wonɗo ley mun. A wi'a jooni an, no, min mi maraa goɗɗun, min mi fewjataa, min mi ɗumanaaki, kono ɓeynguure maa nden no ley maa. Ɓiɓɓe maa ɓen no ley konngol maa. An kadi wonu newiiɗo ka ɓee, wonu yurmeteeɗo ɓee, wonu cippitaniiɗo ɓee, wonu mo ɓee tawata mettaa fii, ɓe waaw maa wowlande, ɓe waaw maa fewjande, ɓe waawi addude ideeji maɓɓe ɗin. Ha? Wota ndaaru tun cenɗe, enen ellaaji men ɗin no jeyaa e muɗum. Kala jikkuuji bonɗi wowlaaɗi, on tigi no sennditude jonna yimɓe. Mo bee mo anndi ɗun ɗoo ko kaari, ɗun ɗoo ko kaari, ɗun ɗoo ko kaari. Si ko jikkuuji moƴƴi wowlaa ko heewi kon, haray fayda on tigi ɓaɓana e hoore muɗum. Ha, min ɗoo, on tigi ɗoo no yetti Alla. Idan, o wi'i ɗoo, no jeyaa e ko feññinta, yaltintinna neɗɗankaagal neɗɗo, si tawii o siforii ɗii ɗoo ɗiɗi, newagol e yurmegol. Ɗii ɗoo ɗiɗi, ɗii ɗoo jonnay neɗɗo timmal beru ko neɗɗo heɓata kon. Yani alkamalul mutlaqu lillahi subhanahu wa ta'ala. Walakin hunaka kamalu nisbi lil khalqi. Heɓugol timmugol wona tis ete haa timma tawa huunde ko lutti alaa, alaa ka mankiri. Hay nokku cene ɗen fof kala ka ndaariɗaa 100% ɗun ko Alla tun mari. Enen en maraa 100% nokkeeli ɗin fof. No waawi tawa kun cen kun ɗoo ya jogii 100%, kun ɗaa ko 30% marɗaa. Si tawi Alla waɗi e neɗɗo ɓernde yurmeteende, o woni ardiiɗo yurmeteeɗo, o woni fewjoowo yurmeteeɗo, o woni mawɗo gorol yurmeteeɗo, o woni jooma jawdi yurmeteeɗo, o woni jooma ganndal yurmeteeɗo, haray Alla no yiɗi mo. En mbaray o mali. Wal aksu bil aks. Si woni contraire on, haray kadi, haray o naji. So woni lanɗo yoora ɓerndeejo mo yurmataake. Ha, ɓay pellet ñande goo ko imma o follo ma o maaya. Haray moƴƴa. So woni jooma jawdi mo yurmataake, Alla dandu mo perdugol, haray heɓi ko jalee. So maayi, haray kanko e Alla ton. So woni jon gandal mo yurmataake, towninkinniiɗo, sikkuɗo majjuɓe ɓen kañum Ɓe foddaa hay huunde, ɓe wonaa hay huunde. Oo ɗoo, o jaasinii hoore makko. Idan, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, yimɓe ɓen fof ka newagol, himo ɓuri yimɓe ɓen fof newaade. Himo ɓura yimɓe ɓen fof yurmeede. O yurminay hay kullum, bal o yurminay hay leggal. Oo ɗoo, himo wondi e neweende, himo o wakkilno yimɓe ɓen kadi, o noddi ɓe yo ɓe wonu newiiɓe. E maakuuji makko buy, o maakay yo yimɓe ɓen kori yo wonu newiiɓe, yo kori ete ekkitoɗon, elton hoore mon e newaare. O maaki ɗo, hadiis ɗo mo ɓe addi ɗo mo Abu Darda filli, itti e Nelaaɗo, woni Nelaaɗo maaki, mo okkaama e nder geɓal ko okkaa kon, tawi neweende no nder ton, newagol, haray o heɓii moƴƴere nden fow. Haray o heɓii moƴƴere. O wi'i mo ɗalaama, tawi no e nder ko o ɗalaa kon newaare. O heɓaali ɗun ɗon. Neɗɗo ko o okkaa woo, o okkataake piiji ɗin fow. Ko o faɗi woo kadi, o faɗataa piiji ɗin fow. Kono si Alla wallii ma e nder ko okkaɗaa kon newaare no nder ton, haray kon ko faɗuɗaa ɗon lorrataa ma. Kono si tawii e nder ko faɗuɗaa kon, newaare no nder ko faɗuɗaa kon, a heɓaali ɗun ɗon, fayda ko heɓuɗaa kon nafataa ma. Nelaaɗo maaki hadiis goɗɗo go selluɗo, yimɓe fof no addude on. O maaki, "Arrifqu ma dakhala fi shay'in illa zanahu, wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu." Nelaaɗo maaki, newaare wonataa e nder huunde, naata e huunde nden, sinaa cuɗay nden huunde ɗon, labina nde, moƴƴina nde, fotina nde, haa tawa kala huuwondirɗo e on tigi, o weltoto. E, Allahu akbar. En mba aade yii ko sikkaano, en mba ɓee no newi, en mba ɓee no moƴƴi, en mba ɓee no yurme, en mba ɓee no woni huuwondirde. Allahu akbar. Wallahi, banu Aadama fop, o woni julɗo, o woni keefeero, o woni tosooko, o woni njano, o laami, o laamaa, o alɗi, o waasi, fop no yiɗi newaneede. Kala mo holluɗaa newaare, hay so wowlaali ka hunduko, ɓernde makko nden haray no weltani ma. Ko jibilli, tabi'i, la mahisa anhu. Ko huunde ko non Allah tagiri. Hay si ko paykun, hara ko boobo, sa ñaaɗani ma sonki, o ñirɓinoto. Waawataa yottaade, kono a annday o weltanaaki ma. Ittee sikke, si ko njano, a ñaaɗi, a sonki, a ñangi, a holli mettere fii. Kono hay si ko boobo, si a holli mo neweende, e ari, ari. Hay si tawii mo seytino, a holli, a weeɓitanii mo wonde hiɗa newanii mo, ɗa yurmee mo. Kisan a yahi o jala, o ara o ɓatto ma ɗon kisan. Ittee sikke si ko njano. Idan, ko ɗum waɗi, Nelaaɗo maaki mo tawi e nder geɓe ko okkaa kon, neweende no ton, haray o heɓii buy, haray o heɓii moƴƴereeji ɗin fow. Nde neweende ɗon non, Allah subhanahu wa taala himo okka ɗum ɗon ɓe o muuyi okkude ɓen. Woɓɓe Allah no waɗi newiiɓe tun. Fii hiɓe laami, fii ɓe jogii garaadeeji toowuɗi, fii ɓe mari jawdi buy, fii hiɓe jogii ganndal, ɓe jogii martaba, hiɓe jogii teddungal, hiɓe newi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hay jiwun areno inna, "E, Nelaaɗo, miɗo jogii ɗo haaju e mooɗon." O ara haa o ɓatto. Ii, ko honɗum? O wowla ko faalaa kon, si Nelaaɗo tawi ko no waawi mo huntande haaju makko on, no o inna, "A hin ɗum ɗo a waɗa e huunde kaari. Ma jooni, ɗum ɗo mi régilay, si Allah jaɓi. Problème alaa." O jooɗto, o nafoda e miskinɓe, e jukkuɓe, e jiyaaɓe. Wonɗo wo, kala wonɗo wo, no o wa'i wo, no fotta wo, mo a hewtugol Nelaaɗo. Alaa gardi, alaa potte ton, he ɓen man, he potte law, accite law, he rewe ɗo mun, he yimɓe ɗo. Alaa ton few. Ko kanko woni Nelaaɗo meɗen, kanko woni almaami. Ɓiɗɗo Aadama on fof kanko ɓuri teddude. So o wa'ii nii, ko hay enen wa'en non. O mo tawata kanko, hay si o ñaaɗiino, hay si o ñanngii, hay si o yennii, hay si o hownike, hay si o townitike, hay si o mettii fii, ɗoftagol mo, yiɗugol mo no waɗɗi en, no farli en. Fama baluka anta? Anta man? Hatta tastakbira ala nnas, tatakabbar ala nnas. Tusa'ir khaddaka. Jooni non, an, wi'en ko a noddoowo, noddanoowo Allah. An taho ɗoftagol ma naandu ma no farli. Teddingol ma naandu ma no waɗɗi. Hay mo ɗoftagol teddina waɗɗi e hoore yimɓe ɓen, wi'aama si o wonno ñannguɗo, ñaaɗuɗo, mettuɗo fii yoora ɓerndeejo yimɓe fow dogay no pottoo mo, an kan ittee sikke. En torike Allah yo Allah okkor en ndee neweende ɗoo. Nelaaɗo noddi en en fop, yen wonu newiiɓe, yurmeteeɓe. O tentini non, o sappi, o tuggi hondu, mo halfinaama huunde e fiyaakuuji julɓe ɓen. Halfinaama responsabilité e yimɓe ɓen. Kala responsabilité mo halfinaɗaa, woni ko ko yowondiri e diina kan, woni ko ko yowondiri e aduna yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, o maaki o hadis ɗoo mo Imam Muslim filli ka Sahih muɗum. O maaki, neene men Aisha maaki, mi nanii Nelaaɗo no maaka ka suudu an. Himo du'oo, du'anoo woɓɓe, huɗa woɓɓe. O du'ani hombo? O inni, "Allahumma, Allah, mi jeejii ma, mi torike ma, man waliya min amri ummati shay'an, mo halfinaama fiyaake mofte an ɗen huunde mum woo huunde hun, responsabilité hun woo responsabilité hun, fa shaqqa alayhim, o sattinani ɓe o halfinaa ɓen, ɓe o lambinaa ɓen, ɓe o jonnaa haajuuji mum ɓen, o sattinani ɓe. E noone won o sattinani ɓe. Fashquq alayhi, Allah sattinan mo an kadi. Ɗum ko teddungal responsable jo fop. Nelaaɗo huɗi, si a newanaaki yimɓe ɓen, a sattinanii ɓe. Ko ɓe haanno arde ɓe henndoo hannde, a wi'i non yaw aroya janngo, no ɓaawo yontere, no onon ɗon fiddi, min mi gayntaa ɗum, fenno miɗo fowtaade, miɗo waɗde ɗum ɗo. Waɗa on tigi ɗum va et vient, yaha ara, yaha ara, yaha ara. Ma ñaaɗana on tigi, ma sonka. Itte sikke ittina on tigi. Tawa naa ko duwano ittineede. Ko kaydi gratuitement mo duwa henndaade kaydi ndi. Ko ɗum joɗɗinmaa ɗon, ko ɗum yoɓanteɗaa, ko ɗum teddirɗaa, ko ɗum jonirɗaa VA-wal, ko ɗum jonirɗaa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Laaɗo maaki, yo Allah sattinane. A heɓay satteende. Wallahi, imma ajilan aw ajilan. Wallahi, a heɓay satteende. Imma jooni, ñande follaɗaa, ma ñande tanaago heɓoy, ma heɓa problème ji ka ɓeynguure, ma heɓa nawnaaje ɗi fayda ɗi yawndataako, ma tuma hewtoy gaɗa to. O wi Allah, Allah, kala wo halfinaaɗo responsabilité e ɗee mofte an ɗoo, o yurma ɓe o halfinaa ɓen. O moƴƴi e maɓɓe, o newanii ɓe, o hunti haajuuji maɓɓe ɗin, o utti dambugal makko ngal. Jogiiɗo haaju woo hewtay, hewtuɗo woo ko on tigi halfinaa kon, ko mari feere kon, o huntanay mo. O waɗi ka haqqille makko no gasa hara ko kanko wonno o aroowo ɗoo ɗaɓɓa ndii kaydi, o aroowo ɗoo ɗaɓɓa o haaju ɗoo. O newanii mo. Nelaaɗo maaki, Allah newano mo, Allah yurmin mo. Pellet, du'aa Nelaaɗo Allah jaɓay. Idan, haray yakka seede meɗen. Ko haa ɗoo Nelaaɗo waawani en. Allah waɗu en yurmeteeɓe. Allah waɗu en ɗaatuɓe. Ɗaatuɓe ɓernde, moƴƴuɓe ɓernde, yurmeteeɓe tagoore nden. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اعلموا أن المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يكذبه ولا يحقره. فمن ظلم المسلم لأخيه المسلم أن يستأجر على إجارة أخيه، مثل أن يكون في دار وقد رضي صاحبه بالأجرة فينغص عليه ويزيد في الأجرة. ومن ظلمه له أن يصوم على صوم أخيه، مثل أن يصوم شخص من إنسان سلعة فيركن صاحبها إليه ويرضى بسومه فيزيد عليه. ومن ظلمه له أن يحل له طلب على فقير معسر فيجبره على أن يتدين ويوفيه، فإن الله عز وجل يقول: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. En yetti Allah, Allahu giɗo moƴƴuɓe ɓen. Moƴƴuɓe ɓen fof Allah no yiɗi ɓe. Himo weldi e maɓɓe, mo ƴetti ɓe weldi. Bonɓe ɓen kadi fof Allah yiɗaa ɓe. Allah yiɗaa ɓe few. Allah yiɗaa bonki, o yiɗaa bonɗo. O yiɗaa tooñe, o yiɗaa tooñoowo. Hiɗen seedoo o Allah, Allahu, ko kanko woni taguɗo, kanko woni reweteeɗo. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonde ko o jiyaaɗo Allah, ko o nulaaɗo Allah, ko o moƴƴo, ko o yiɗɗo mofte makko ɗen. O yottinii, wallahi, en alaa hujja few. O accu en e laawol feewungol, hentingol, laaɓungol pos. Mo jaɓaali janngude anndi ngol laawol ɗon ko honto ngol woni, ko honno ngol jokkirtee, ko e makko woni dey. Wonaa Nelaaɗo dey feletee. Yo Allah juulu e Nelaaɗo on, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e yimɓe suudu makko ndun, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, o addani en ɗoo mise fii ko woni contraire neweende kon. Si neweende alaa, haray ko sattere woni ton, ko yoorugol ɓernde. Ko ɗun defata goɗɗo o tooñugol. Sa yiɗa goɗɗo tooñi wo, anndu yurmeende fewndo ɗon, fewndo on waqtu ɗon, yurmeende nden iwi ka ɓernde makko. No waɗa non yaha ara. Kono fewndo ɗon mo o woni e tooñude on, o yurmaaka mo. No jeyaa e tooñugol, maa no jeyaa e anngal yurmeende, yo en anndu taw julɗo e julɗo ɗimmoojo muuɗum, ɓee ko ɓe siɓɓe, ɓee ko haanuɓe weldude, ko haanuɓe yurmondirde, ko haanuɓe wallondirde. No haani hara hakkunde maɓɓe no wayi wa ɓanndu wootu, ndu neɗɗo gooto jeyi. Anndi ɓanndu ndun alaa sera. Kala ka meemuɗaa, ɓanndu ndun fof annday, ndu so'ay. Ko nii haani. Neɗɗo on, siɗɗo makko julɗo on, yo wa'u wa si ko kanko hoore makko. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo no maaki, goɗɗo e mon gomɗintaa gomɗinal timmungal, haa o yiɗana siɓɓe makko ɓen ko yiɗani hoore makko. Fayda ko gootum. Wota on tigi tooñu julɗo ɗimmoojo makko dey e tooñeeji ɗin fow. Ta o tooñu mo ka jawdi, wonaa ka ɓanndu makko, wonaa ka teddungal makko, wonaa ka ɓeynguure makko, hay nokku wota o tooñir mo cenɗe ɗen fow. Wota o fenan mo kadi. Ta o fenan mo de. Wota o hoyfin mo. Wota o jaasin mo. Wota o hersin mo. Ta o hollu wonde o ko jaasuɗo, o gaynataa huunde, o ko meere. Hay si tawii hara ka waajiha ijtimaiya, ko non wa'i. No woodi woɓɓe goo, naam. Alla fonnaali fow. Tawa ɓe gaynataa e fus. Alla no waɗi ɓe kam, ɓe gaynataa e huunde. Ɓe yulaa, ɓe uddaa, ɓe ɓokkaa e fus. Kono anndu ɗun ɗoo, no gasa ko jarrabuye Alla jarribii mo. Ta waɗu ɗun jaasinaa mo. Ta waɗu ɗun waɗu haa hoynaa mo, hoyfinaa mo. No jeyaa e tooñugol julɗo siɗɗo muuɗun. Nde musiɗɗo on tigi arata luwa, haaldida e jon suudu ndun haa fotta, ko magasin, ko boutique, ko kiosque, ko conteneur, ko taabal, ko galle fow, o haalda e makko haa o fotta e makko prix. Goɗɗo goo ara, julɗo siɗɗo makko ɓurɗo mo moyen ara enna, ene, ko jel lowirɗaa ɗoo, lowinirɗaa o? Mi nani a lowinii place ma on ɗoo. Ii, mi lowinii mo. Ko jelu? Ko 1 million 500. Ii, an a faalaa ka mbuuɗi. Hannde hay 2 millions 500 ɗon, sa waɗi ɗun goɗɗo ƴettay. Ah, hari mi haaldi ɓeya. Hari min haaldi 1 million 500, ɓay ma. Ah, an kadi, a bonnay place on. Mi jitii ko millionji jelu waɗɗaa ɗoo. Ko on, si tawi a luwirii non, ko honde hettititaa ɗun? A wona duuɓi 50, hay taaniraaɓe maa ɓen. O inni, "A, jooni awa, habbo haa men yiitida." Jooni haray ko ɗon mi anndinoyta. Ina makko, "He, ustaz, a ɗo ɗuma naaki nani, min e ɓeyngu no min fottaali. Jooni haray hatta ɗaɓɓiro nokku goo, yaafoɗon mi non. E hino mbuuɗi ko jonɗon mi kon." A tooñii mo. No waɗde ka alaa e waɗde. Wallahi no waɗde. No waɗde few. O wi'i no jeyaa e tooñugol mo ngol kadi, nde termata e hoore ko termi kon, an yasuma ala sawmihi. As-sawmu al-maqsudu huna. Al-maqsudu huna al-munaqasatu. Al-munaqasa fi si'r. يعني، اترك لي كذا. لا، لا، هذا لا يخرج. لا، لا، ليس بخارج. مو خارج يا أخي. لازم نزيد شوية. Ko termugol. O ara, e o terrain mon ɗo ko jelu yeeto mo? A, o ko 200 millions. E ɗum no satti. Onon fewndo ɗo yo reeni muraɗin ko honno naange honge yalti fewndo ɗo yo reeni ko honno alhaali on wayi. Jooni accane lan 150 millions yandi fii Allah. On anndi ko mi ustaasi, on anndi ko mi faala, ko markas mi faala darnugol ɗo. Ko huunde kadi mi faala ɗo. Ya, o en, ah, ko markas. Hii, ko markas. Ka Alqur'aana hunje, hii. No, a mi jaɓani on. Ella ala, min kadi sago an ɗum ɗon, miɗo mannoto. Goɗɗo nanoya innde nden tumbere. Ara, mo jogii milliardji. E nde tumbere mon ɗa, ko honno ɗum? Ah, hari min e woɓɓe men haldi. Ko homɓe? Ko jelu yeeyiɗaa ɓe? Ko 150 millions, puisque ɓe ni wo ko markas ɓe ɗumanto. Ee, an a faala ka mbuuɗi. Min mi heɓi yoɓu ɗon 300 millions. Sa wakkili ɗum ko kisan. Nden tumbere ɗon, annda ɗon ko lieu commercial. Annda sa waɗi ɗon huunde ka, a waɗi ɗon sept dal ɗon, ley fof a waɗi ɗum ɗa, a waɗɗa biroji, a waɗɗa ɗum ɗo. Wiigol ɗon duuɓi 5, hara hetti. A tagaaɗo, zuri'a fi qalbihi hubbul mal. No aawa ka ɓernde neɗɗo yiɗugol jawdi. Si tawi iimaan on ɗuuɗa haa o yaaki tan, "Ustaz, e haray tigi tigi on ɗo, mi yurnitike haa mi ɗumani, kono mi taw ɗon haray moƴƴa. Haray moƴƴa few, few, few. Ɗo jooni haray ko watten. Ya e ndaaron ka ɗon tumbere o salla jaɓi, mi wallira on 10 millions. Haray on ɗumanto no yandi hara on ɗumannaaki." Hein? Firtira non. Ɗo woni as-sawmu ala sawmi al-akh. Hada zulm. No heewi ka woni e waɗde. Suwa ko ka luwugol place ji, suwa ko ka soodugol piiji, suwa, suwa. Ko heewi kon marɓe ɓen, ɓe ñoƴƴay ɓe maraa ɓen. Naa ko haani. Subhanallah. Goɗɗo soodi ɗo terrain, karamokoojo. Miɗo anndi sooduɗo on, miɗo anndi karamokoojo soodunooɗo terrain on. O soodi terrain on, ari o waɗaali hay huunde, woni wa duuɓi 2. Goɗɗo aroyɗo no faala quatre parcelles koole, tawi non oya ƴetti, lutti jooni trois parcelles. O no ko quatre parcelles mi faala. Simantere ɗo kono neeɓi, aɗon to maati ton fayda ɗuuɗaaka hoɗeede. O woni non, non jooni min ko ɗiɗo fof, woni non ɗo hari ɗo karamokooɓe ƴettirno ɗo. Ah, non, non, ɗo. Ko honɗum kadi, karamoko jooni ɗum kadi. An na ɓuri falɗa. Oya tappiri, piri mone, hay o termaali go, o inni gasi. Karamokoojo on aroy ɗo, o yehi, o daari terrain o tawi ɗum howanooma. O yiidi e jon leydi. Ƴeeynooɗo mo, o inni, ah, o inni woɓɓe arino ɗo ɓe soodi, jooni haray ko son faamondiri to. Ko onon, ko siɓɓe mon non. O yahi wiide makko, o inni, e, on ɗuman, o min jeyno terrain on, o non no gasi ɗo, ɗo haala alaa ton, ɗaɓɓiro nokku goo. E, awa, o gerti haa ɓe ɗuman ni, o inni, a mi accidi mi Allah, ah, tawdu men. No problème. Waɗu ko faalɗaa o, noddan ka faalɗaa o. Annda ko mi woni kaariijo. On terrain ko non luttiri. Wallahu almusta'an. O hino jeyaa tooñugol siɗɗo muɗum, nde on tigi ñawlata mo, taban yeeyugol e hoore ngeygu makko kadi no tawa. Si on tigi yeeyii goɗɗum, o haldi, o fotti e soodoowo on, haa ɓe darni net. Argol ɗon adda sifa kun ɗon piihu net, yeeya gaanin ko oya yeeyi kon. Ɓay ɓe inna yeeyoowo alaa njaatigi, kono soodoowo kadi alaa njaatigi goy. Soodoowo kadi njaatigi mo ɓurɗo ɗuytude o. O jatta mo ɗon client. Ɗum ɗo ko ba'dal rukun, ba'dal murakana. Ko si tawi fottaama dey, ka yeeyugol, ka soodugol, si tawi no bugondire, no termeede taw, huunde daraaki taw, an kadi a waawi ukkitaade. Si ka yeeyugol, so addi o yeeyi, o yahi mo ndaarde taw, a, ɗum ɗo, ii ko jelu, ko 500 000. E, accee ko de, accee 450 000. Ɓe fottaali taw, an kadi a waawi addugol ɗo, ina ɗum ɗo kadi ɗon, ɗum ɗo kadi ɗon, 480 000. Ella alaa. Kono ɓe lanni fottude. Ara bonna ngeygu ngun ɗon, an fiɓaa ko maa ko no harmi. Ko non ka termugol. Idan dagaaki. No jeyaa e tooñe kadi fahin ko neɗɗo tooñata siɗɗo muɗum. O ñawlira mo anngal. hewta délai ka ɓe haldi ɗon, o inna addu. O inna haa jooni anngal jokkunongal lan haa mi ñawlii ngal, ngal iwaali ɓaawo an haa jooni, mi mara, wallahi mi mara. E a mara, hii, e awa non bee, min bee mi hetta koy. Min ko an kon bee mi hetta. Jooni ko watta, ɗaɓɓu ka ñawloɗaa jonnaa mi ɗoo. Puisque min ko an kon bee mi hetta koy. No woodi wonɓe non, min ko an kon bee mi hetta. Tab'an, ñawlagol, en jantinoke ɗoo, ñawlagol, saloo yoɓude, waɗa ɓowran yororan, hara no mari. Ko tooñe. Aɗa maaki, "Matlul ghaniyi zulmun, yuhillu irdahu wa uqubatahu." A tooñii oo mo ñawluɗaa, oo mo ñawliɗaa. Ɓay ka lislaamu ñamaande ɗaɓɓirtaake jawdi. Jooni a ƴettii 100 millions e juuɗe makko. On haldi 6 mois. O 6 mois ɗoo fof ɗin ɗon 100 millions o gollanaali mo hay fus. No waawi hara ɗi ɗuytinoke. No gasa 100 millions on tumaati, fewndo ko o jonnuma, ɗon no heɓa 6300 dollars. Kono dollar cippike, jooni on 100 millions ko heɓata ko 6000 dollars. Anndi ɗi ɗuytike e juuɗe ma. Jooni non heɓa, kadi jogoɗaa ɗi ɗon. A tooñii o. A tooñii kadi miskinɓe faaleteeɓe ñawlaade ɓe sabu na a uddi laawol. Si a ñawlike a yoɓaali, goɗɗo ari ñawlike yoɓaali, goɗɗo kadi ari ñawlike yoɓaali. Si tataɓo on ari o innay moodi feere, a fewndaaki fewndo ɗo. Ustaas en fewndaaki fewndo ɗo. Hara a defii mo fenugol, e hoore no fewndi. Ani anta asbahta tasuddu annasa an sabili khayr. Kono si on tigi mara, ka lislaam, si on tigi mara, hino ƴente aaya on, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, sa ñawli goɗɗo, délai hewti, ka halduno ɗon ɗon, tawi o mara few, na fenaande, na ɓowran yora, na piltu paltuure anndaande nden fewndo ɗo. Allah wi'i, "Wa in kana dhu usratin, fa nadhiratun ila maysara." Si tawi o ñawliiɗo, ko joomiraawo satteende, fewndo ka lajal ngal timmi ɗon, ka délai on hewti ɗon. Haa jooni ko jon satteende, o mara few. Ko yo wujjoy, ko ya o ñawlo kadi o yoɓa ñamaande, ko ya ɓittin mo, ko ya sokoy mo. O wi'i, "Fa nadhiratun ila maysara." Ko yo muññane haa tuma neweende ari o. Ko ɗon ɗo haani. O wi'i, "Ah, no waɗi woɓɓe goo ɓuri ɗum. Wa an tasaddaqu khayrun lakum." Nde okkoton mo ɗum waɗon sadaka, ko ɗum ɓuri o moƴƴande. Ya akhi, no waawi hara an ñawluɗo on, hara ko an wonno ñawlotooɗo on. Hewti an tigi a ndaari, a tawi a ɗaɓɓi, a vérifié, haa a tawi moodi o mara few. O salaaki. Wallahi ko o mara. Hay ɓeynguure makko nden fayde ko dépense ɓe alaa. An tigi a tawi ɗum. Ɗum no ɗuuɗi bus. Ñawlotooɓe ɓe ronka few. Ronka heɓude. Hannde wallahi yimɓe ɓe ko honno wuuriri, ko Allah gooto anndi. Kono sa ndaari ko yaltiti kon, a jiɓoto ko honno yimɓe wuuriri. Innama, ustaz, aray ɗon jooni aray mi, ɗon mi okki on, mi tori du'a. No woodi waɗooɓe ɗum goy, kono ɓe ɗuuɗaa. Wallahi no woodi waɗooɓe ɗum, kono ko seeɗaaɓe nii. Dullugol yimɓe ɓen e anngal moƴƴugol maɓɓe e reerɗugol marɓe ɓen waɗay haa piiji ɗin tawa naa no haaniri non ɗi woni yaarude. En torike Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu en newiiɓe, waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en alɗuɓe, waɗa en yurmeteeɓe. Ardina yeeso meɗen yurmeteeɓe. Si tawi wonɓe yeeso ɓe yurmataake, Allah addu yurmeteeɓe. Allah okkor en joomiraaɓe jawle, hara ko moƴƴuɓe yurmeteeɓe. Waɗa en waasuɓe ɓe añana. Allah waɗu en waasuɓe, si tawi en wonay waasuɓe, ta Allah waɗu en waasuɓe añanɓe kadi. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydan marɓe ɓe jawdi maɓɓe ndin. Ɓe mara ɓe yo Allahu okkor ɓe. Julɓe nawnuɓe ɓen foppu yo Allahu ndikkin ɓe. Ɓe mara ɓen foppu yo Allahu alɗin ɓe. En torike Allah, bonɓe ɓen foppu yo Allah moƴƴin ɓe. Moƴƴuɓe ɓen yo Allah duumin ɓe e moƴƴere nden. Yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin, waɗa barki e majji, waɗa ɓe lontotooɓe ɓurɓe moƴƴude. Yo Allah yaafano en mawɓe meɗen ardiiɓe ɓen. Allah yo taw hara ko aljanna ɓe woni. Allah hawten en e maɓɓe ko aljanna ɓurɗo toowude. Yo Allah fewnan en lamɓe ɓe ardiiɓe ɓen. Si tawi o hoddiraa fewnugol ɓe, yo addu feewuɓe. Yo Allah fewnan en karamokooɓe men ɓen, tabintinna ɓe e hoore goonga. Allah dandu ɓe feggagol. Allah dandu ɓe faljugol, ɓe faljinora mofte ɗen. Si tawi ɓe falji kadi, yo Allah arsuku ɓe yi'ugol faljere maɓɓe nden, o arsika ɓe waawugol yiltitagol e faljereeji ɗin. En torki Allah fewnan en sonnaaɓe men ɓen, waɗa ɓe sonnaaɓe hulooɓe Allah, hersooɓe, mokobaaɓe, reeniiɓe, hiwiiɓe, howiiɓe. En torki Allah subhanahu wa taala, Allah dandu en gere ka leydi meɗen. Allah okkor en ɓuttu, Allah okkor en teddungal. Yo Allahu hawtutu ɓerɗe julɓe ɓen fow, tentinii Gineyenɓe ɓen, waɗa ɓe ɓerɗe moƴƴuɗe, fottina ɓe e hoore goonga. Allah fotten e hoore goonga. Torike Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت ولي مولاها. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها برحمتك ومنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.